Horas madihita amanginang tuhamu sede akan tua-tuaku na dibagas menabe masuk mahita tu PHD lansia di Huriata alai tarngobi martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhatta sian buku ende nomor 3 ayat sada. Damini di batana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramo tiak kati-ati dot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Amanginang hatani di bata na gabe bahan PHD ta di bagasan tikion ima PHD seksi lansia nenet masian buku Job bindu 12 mamuka maisian ayat 12 1 ayat 10 ujaha madihita. Songonon mahatani Tuhan. Matua dihalak nama Tuhan yang luluan habis suhon jala halak si godang umur panukunan poda. Mendapot di ibana habis suhon dohot hagogoon di ibana do panuturion dohot panimbangion. Ima sahatna. Amanginang diamu sudia ka natutuaku na holongi di bagasan Yesus Kristus. Turpuk jamita dihita sadarion manaringoti taringot tu habis suhon. Didokdo di bagasan turpukon sebenarnya mulut pahami adong matolu hikmat manang tolu habis suhon namasa di bagasan parngolon yakana porsia di hasyanganon. Molo marsiajar hita boydo tajamu se dia 10 sada 12 dohot 10 tolu di bindu 12 on. Molo taberin di ayat 10 sada dipaingo do hita adong do habis suhon si na adong di bagasan dirita. Hikmat dari dalam diri kita. Alana mulai seorang jolma tu portibion nunga dilehon debata habis suhon tu ibana. Jadi molo poso-poso seorang di tubuhon inana di portibion sebenarnya nunga dia pehon dilehon debata tu ibana secara pribadi ima habis suhon. Makanya dok bahwa manusia itu memiliki rasio pengetahuan yang dari Allah. Hikmat habis suhon. Molo dia 10 sada tadok dalam terjemahan dalam bahasa Indonesia di dok. Telinga menguji kata-kata, langit-langit mengecap makanan. Imat terjemahan dia 10 sada. Asaboi tapatudo sanon dia 12 dohot 10 tolu amanginang. Nah, dalam arti sebenarnya di lehon debatado hikmat manang habis suhon tu ganup jolma. Mulai ibana seorang tu portibion satu matua ibana.
Asa boy ibana membedakan dia dona denggan na lomoroha ni debata tu ibana jala ikon boy do ibana pasti dikon sudia kana roha. Jadi ada suatu hikmat kita bisa membedakan mana yang baik menurut pandangan Allah dan mana yang tidak baik. Aka ulan hajahaton doi do kana asing. Asa boy dipasiding jolmai sian dirina. Asa unang menegai parbinotuan nang haporsion na tutuhan na. Alai ternyata hikmat na adong di diri ta sipatag memiliki keterbatasan doya manginang. Memiliki keterbatasan. Dan harus hati-hati mempergunakan. Maka ikon marbisuk mahita. Marbisuk mahita. Ya. Ikon maroha songon darapati di dokon marbisuk. Ya. Hati yang lembut tetapi songon ulo ibada ikon sigap marbisuk idokon. Dari seperti digambarkan bahwa merpati itu dengan memiliki hati yang tulus, yang lembut, ya, yang lemah lembut, tetapi ular menggambarkan ada kesigapan, kecerdikan seseorang. Ima dia hampir songon ima di ibarat pun di manang di ilustrasihon. Alai ternyata molodang hati-hati boydo habis suhon na di bagasan rohat tahun na nilihon debata molodang hati-hati mempergunakan boydo tubuh gabe gijang ni roha. Makanya banyak orang menjadi kesombongan dirinya kalau dia tidak mampu dan tidak hati-hati memanfaatkan segala pemberian Tuhan. Ima molo taberen di ayat 10 sadaya manginang. Nah, molo masuk kita tu ayat 12 di bagasan pihadeta sadarion, molo di ayat 12 di dokon. Dalam terjemahan dalam bahasa Indonesia, hikmat ada pada orang yang tua, pengertian pada orang yang lanjut umurnya. Dalam arti napaduan hikmat dari luar diri kita. Nakin parjolo hikmat dari dalam diri silolian debata. Adong do hikmat dari luar diri kita. Amang inang dipakai debatado jolma. Songon hita jolma dipakai debatado habis suhon nasian eksternal sian dirita lau menambahi parbinotoan pasingoton hita asa toktong hita mangulu di bagasan hasitongan nasian Tuhan. Makanya pengetahuan hikmat yang kita terima dari orang contohnya tiki marsikola hita kana manginang dilion guru do tu hita aka pangajarion nang songoni aka sundut aka na tua-tua mangalion poda tona tu aka sundut na poso. Orang tua mengajari anak-anaknya supaya hidup di dalam hikmat Tuhan. Dan begitu juga heado hita manja buku-buku dohot aka na disuratun aka ilmuwan ipe ta pake bisuk ta saring ta jaha aka parbinuton na disuratun aka na bisuk songoni gawe lam tambah mahapistaran di hita dohot akan nasihat-nasihat manang aka poda-poda sian aka na tua-tua. Jadi molo disadari hal amang do inang ternyata boy manang na boy do dipakai debata hamu sebagai na tua-tua nami gabi silehon habisuhon tu aka yanakon muna tu aka sundut na poso diajari dipodai ditugu-tugu alaniaha ala memang na tua-tua memiliki pengalaman asam garam manisnya getirnya kehidupan sudah dialami. Jadi na boy do aka na tua-tua mangalehon aka poda tu aka boruna anakna tu aka pahopuna mau lihat ma di Tuhan dilion tuhamu hai pasor gajang di umur amang inang ate alai pakai hamu mai umur na gajangi hai pasoni habisuhon nan dilion Tuhani lao mangalehon di memehon tu aka gelengna tu aka pinoparna asa mangulu di bagasan hasitongan ala memang hamudo parjolo mendai siraningoluon mendai sudah aka parngoluan. Jadi sarana misalnya kesuksesan orang tua bisa menjadi pengalaman untuk anak-anaknya. Tetapi kegagalan orang tua bisa juga menjadi diberikan pelajaran supaya orang anak-anaknya aka pinoparna pe unang gagal songonibana. Jadi imai dokon bahwa hikmat itu bisa diterima dari luar dari diri kita karena Tuhan memakai orang-orang untuk menjadi perpanjangan tangan Allah. Alai
Nah tabereng na menarik di bagasan turpuko na manginang bahwa Ayub menerima itu semua. Dilehon aka dongan na do aka ale-alena sokongan masukan tu si Job, ya si Ayub ketika dia mengalami penderitaan. Alai ternyata semua pemberian dari luar juga memiliki keterbatasan. Songonakin hikmat sian dirita. Nah, molo natajalo sian halak pe ikur hati-hati hita. Makanya boydo misalnya molo halak mangalian tu hita nasihat, molo halak mangalian tu hita poda, tona do saluna parsiajaran, ya kita juga harus memakai dengan baik-baik. Kan gitu. Karena belum tentu itu semua merlapatan atau berguna bagi kita. Contoh nama, si Ayub songonima posana si taono na bana. Ale Roma kadongan na ya merasa kasihan kepada Ayub si Jopon. Ale ternyata bukan meneguhkan iman si Ayub, tetapi ternyata melemahkan iman si Ayub. Ya, justru sahabat-sahabatnya menghakimi sampai dukun nasida. Saya martang nyanyi ho, lambur juho, bereng ma, habis du sudah kartam. Aka geleng upe mate, inatam du pesongoni. Ngamat tinggal rumah Tuhan mi, songoni. Merasa kasihan, tetapi ternyata bukan memberikan spirit, tetapi memberikan suatu judge, menghakimi Ayub supaya dia mau meninggalkan Tuhannya. Nah, di bagasan turpokon, gebetiruon masih Ayub, walaupun banyak orang memberikan masukan kontribusi, tetapi dia tetap bertahan dengan imannya. Apapun yang terjadi, dia tidak akan meninggalkan Tuhannya di dalam kehidupannya sehari. Ondo nagabe situruon di hita amang inang. Manang ahapita begisian halak, ya seakan akadongata, manang ICPI, alikata tasaring salut nei. Asa boy tapake ado na marlapatan di bagasan parnguluata. Imana tapake asal margogo hita na martuhan. Nah, napatuluhon amanginang sudia karena tua-tua nami ima di ayat 10 tolu. Malau taberen di terjemahan ayat 10 tolu dikatakan demikian. Tetapi pada Allah lah hikmat dan kekuatan. Dialah yang mempunyai pertimbangan dan pengertian. Dalam arti di Papua di bagasan ayat 10 toluon bahwa ternyata Allah telah memberikan Mesias Tuhan sebagai juru selamat kita yang hidup. Dengan kehadiran Yesus di dalam kehidupan kita, itu merupakan hikmat yang sangat luar biasa. Narodo Kristus nagabi haluan bolon di hita, gabi margugu mahita mendelani ari-ari ngulutan. Dang mabiar dang holsoan hita kanate amang inang. Ido. Alanaha, Yesus mengalun bisuk tu hita, didongani hita, diramuti hita so kamu akan atu nami. Tuhan Yesus menjaga, meneguhkan iman, nampe melunga matua hamu ngaloja daging muna tetapi tetap tegar, tetap siap melayani terus dan sabar di dalam penderitaan, sabar di dalam suka duka. Alania hadoi, ala memang di leon debatado Tuhamu habison ima Yesus Kristus di bagasan parngolon muna si ganupare. Alania didok dengan hikmat Allah dalam diri kita, kita dapat memahami yang tidak dapat dipahami oleh dunia ini. Dan segala sesuatu menjadi mungkin walau dunia ini menganggap itu ada sesuatu yang mustahil. Si pata adong do halak mandokun adang mungkin. Nah so mungkin nih. Alay malu adong hikmat manang bisuk nasian Tuhan ini. Udah tadok mungkin. Itu pasti bisa. Saya pasti kuat. Saya pasti sembuh. Saya akan tegar. Nang pematua au. Boy do au. Ya. Boy do marlojong di bagasan haporsyaku, boy do marlojong di bagasan parngolakku. Dang boy ketinggalan hita tua kesundut na poso. Manang bejaman pe mergati. Alai semangat kita harus tetap mudah. Ido karena menginangkan. Nah, asa margugu hita mendalani hari-hari ngurus. Unang misalnya, ngamatua iba teh, dangadong na boy huula, saya tangis-tangis makan, dang songoni molo salat na tua-tua na porsia. Harus tetap kuat tegar. Walaupun kita tua, semangat kita mudah, apapun yang terjadi, itu semua bisa kita lakukan. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Kalau kita bersama Tuhan, pasti kita diberikan kekuatan. Alaniah,
manang paet pe, manang tonggi pe di bagasan parngulot taon. Molo Yesus di bagasan hita, say denggando, damedo di bagasan pakilalata. Yang pahit sekalipun bisa menjadi manis. Kenapa? Karena Tuhan beserta kita. Jadi amanginang toktong mahehe hamu semangat mangadopi ngulu-ngulu muna porsia maho say didongani ton di porbadia doho amanginang di hautuanmu asa toktong goklas niroha nasian Yesus Kristus tuatai. Amin. Martang yang mahita. Moliati ma Tuhan nami sude aka barita nauli na hujalo hami di bagasan sa darion patogo na porsen nami mai tarlobi ma diaka na tua-tua nami na mangalion tikina diri nasida olo hundul menjahatan ni Tuhan membagi barita nauli asa patoguhon ha porsen nasida dia da ko Tuhan jala dongani ma amanami na nami sudia kana tua-tua nami asa totong bersemangat di bagasan parangulon nasida. Apa nama sa Tuhan, dang ganggu roha nasida, dang holsoan nasida Tuhan, dang mabiar nasida. Alahodo Tuhan Yesus mangalin habis suhon tu nasida. Asa toktong gabe sibon barita, sibon pasu, sudia kana tu namion, tu akapinoparna, tu sudia kasundut na poso. Tuhan asimaroham dongani togu-togu ramoti sude aka seksi lansia manang di dia penasida maringanan. Molo dong namar side. Pamalu ma Tuhan, ale molo dong na holson. Salihon maton di porbadia, asa toktong, marlas ni rohana sida, holan di bagasan guarmu. Moliati ma Tuhan, di bagasan Yesus Kristus, martanya kami tuho. Amin. Amanginang, tapuji ma Tuhata, sian buku ende nomor 420 ayat sada los tapapungu mapeliata. Tatanya kon mapiliata, martangi yang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haruruan sa luhu silon lehon na denggan do nasa ulibasa na moliutus. Hupasa tami masian na linmitu hami plenami tuho, sa jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para se kami plenon, patimbulon orjon mo di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohan nami marititi tondim, asalam utanda hami godang ni silon tu hami, asalam girgir hami mendok muliati tuho. Marite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita di bagasan tang yang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomo ni roham di Banotongon song di Banua Gijang. Lehon matuhami sa dari nahuluan siya pari, sesama dosa nami song panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi huntu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay hodo na puna harajaon, dohot hagugon, rodi hasangapon sa leleng nileleng na. Amin. Asin ni rohani tuata Yesus Kristus, dot holong ni rohani di bata ama, dot pangaramatun siyan ton di porbadia ma, nama masu-masu hamu saluhut na. Amin. Ima joloa manginang, bahan PHD di hita di bagasan sedarion, tetap mahita marlas ni roha, tersenyum, jaga prokes, debata mangaramoti hita. Horas ma.